tennejmaɛem, ad tuɣal yid-wen. Ɣer yiḍ, ad ken-tezzuzen. Ar azekka-nni daɣen. Radyu n Tizi, anda teddam ad tili. Lxir merra fell-awen, ar tedwilt-nwen n tcerɛit, si tura ma ttneṣfa n wass, ncallah, ad nili yid-wen anda imsefliden, timseflidin-nneɣ zemren ad ɣ-d-siwlen, am tella amek truḥ lɛadda, ɣer sin wuṭṭunen n Radyu Tizi Wezzu. Amezwaru, yilem 26 12 90 41, wayeḍ yilem 26 12 90 44. Anda tzemrem ad d-tefkem sin, yeɛni iseqsiyen-nwen icudden ar tmetti, ar ddin, ar ddunit, ar tcerɛit, ad yili akked-nneɣ ass-a, ncallah, Ɛebdelnaṛ Ɛebbasan si deffir tmacinin, akka nettraǧu iseqsiyen-nwen. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم. Ncallah lǧumuɛa mubaraka, lǧumuɛa d-yawin lxir i tmurt-nneɣ. Ncallah lǧumuɛa ad ibarek Rebbi deg-s, ad d-iṣubb ṛṛeḥma-ines, anda ad d-ifk ccifa s lɛejlan i yimuḍan. Ncallah lǧumuɛa anda Rebbi ad d-ifk ṛṛeḥma, ad d-ifk lehna daxel twaculin. Ncallah anda Rebbi sebḥanu ad iweffeq agdud i wakken ad yaweḍ ɣer lebɣi-s, ncallah. Ass-agi, ncallah, ad nehder uqbel ad neṭṭef isawalen ɣef timsal, yeɛni, icudden ar lɛid, amek i neẓra, ɣef tmezlit, nenna-d axaṭer ad d-nawi cwiya n wawal, yeɛni, i icudden ar timsal-agi. Tamezwarut, ncallah, d lɛid tamerbuḥt ɣef yinselmen merra, ncallah. Ncallah, lɛid ad d-yawin lxir-is s lbaraka, s zzyada n lbaraka, ncallah, deg yexxamen, ad d-yawin lehna, ad d-yawin talwit di tmurt, ad d-yawin, yeɛni, ayen yakk yelhan i ugdud-agi-nneɣ. Tamezwarut, neẓra belli Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yella yeqqar-d ɣef wass n lɛid, yeqqar-d: ما عمل آدمي من عمل يوم النحر أحب إلى الله من إهراق الدم، وإنها لتأتي يوم القيامة بقرونها وأشعارها وأظلافها، وإن الدم ليقع من الله بمكان قبل أن يقع من الأرض، فطيبوا بها نفسا. Acu lmeɛna n lḥadit-agi? Yeqqar-d Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ulac ayen ay yexdem amdan ass n lɛid yifen ma yezlu. Yenna-d axaṭer akkagi ayen akka ay yezlu, ama d-tiniḍ d axerfi neɣ d azger, neɣ, yenna-k ad d-yas yawm lqiyama amek akken i yella. Yenna-d, yeɛni, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, idammen ay ɣlin, taquddirt n idammen tamezwarut, Ṛebbi sebḥanu iqbel-itt, yeɛni s ssmaḥ i umdan akk ayen yexdem. Yenna-d: إذن فطيبوا بها نفسا. Ulac ayen yifen lxedma-agi. Alami Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yeqqar-d: من وجد سعة لأن يضحي فلم يضحي فلا يحضر مصلانا. Win izemren ad yezlu ur yezli ara, ur d-yettas ara ad yeẓẓal ass n lɛid, taẓallit n lɛid. Yeqqar-d tagi سنة نبيكم سيدنا إبراهيم الخليل. Tagi d ssunna n Sidna Ibrahim Lxalil. Ilaq nekni ad netbeɛ abrid n Sidna Ibrahim. Aṭas n laḥadit i d-ittbeyyinen, i d-ittwerrin belli win ay izlun ass n lɛid, Ṛebbi sebḥanu ad s-isemmeḥ aṭas n ddnub-ines. Ad s-isemmeḥ Ṛebbi sebḥanu sseyi'at i yexdem. Wagi, yeɛni, d umi neqqar l'uḍḥiyya. U, yeɛni, tamezlit-agi, Sidna Ibrahim Lxalil d amezwaru i iḍeḥḥan s mmi-s. Lameɛna Ṛebbi sebḥanu yefka-yas-d, amek i qqaren akkagi tura, d ajerreb i t-ijerreb, اختبره، جربه، yeɛni tejriba, walakin lixtibar-agi yenǧeḥ i Sidna Ibrahim, iḍeḥḥa s mmi-s. Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam iqqar-d, ilaq ula d nekni ad nḍeḥḥi, yeɛni s uxerfi, yeɛni d amecṭuḥ, d ayen amecṭuḥ. U d netta i d-iqqaren: قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين. Yenna-ak: أنا أول المسلمين. هو الذي سماكم المسلمين من قبل. Sidna Ibrahim d netta i d ineslem amezwaru i isemman i lumma tineslemt, inselmen. Iqqar-d Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam daymen ɣef l'uḍḥiyya-agi: ما عمل ابن آدم يوم النحر عملا أحب إلى الله من إراقة دم. Ulac ayen ay yexdem amdan, lxedma yakk i iḥemmel Ṛebbi sebḥanu ass n lɛid ma yezlu. Ɣef wannect-agi ad d-neḥyu ssunna-agi. U yiwen lḥadit nniḍen i d-wwin ahl ssunan, rruwat, yenna-d: من ضحى، Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam: من ضحى طيبة نفسه محتسبا لأضحيته كانت له حجابا من النار. Ad nettkemmil akkagi, ncallah, u, yeɛni, ad d-nettaṭṭaf isawalen, atan yella win ad d-isawalen. Widad, ad nsel aseqsi-inem, sslama-inem. Anɛam. Ṣbaḥ lxir a faḍilat ccix. Axir, ncallah, d lɛid tamerbuḥt i d-, ncallah, ncallah. Dɛu-yaɣ s lxir, a faḍilat ccix, ad ɣ-d-yehdu Ṛebbi, ad yehdu akk Ṛebbi. Amin. Ncallah. Ad d-yawi Ṛebbi deg ubrid-is, ncallah. Anɛam. Aseqsi-inem a Widad. Ccix, nekki, anɛam. Faḍilat ccix, nekk bɣiɣ ad tseqsi, bɣiɣ ad ɣ-d-tefkeḍ d acu-tt lqima n lwuquf Ɛarafa, d acu-tt lqima n ṣṣiyam yum Ɛarafa. D acu yeḍran akk deg wuquf Ɛarafa-yagi-nni, bac kan yuɣal yesɛa lqima tameqqrant, medden ttuẓumen-tt. Bɣiɣ ad ɣ-d-tefkeḍ, ad ɣ-d-tessefhmeḍ mliḥ telqayen. D ayagi, ncallah, d ayagi isteqsiyen-inu, faḍilat ccix, lɛid-nwen tamerbuḥt. Amin ajmaɛin, ncallah. Nruḥ di laman. Akka ad nettkemmil, u ad d-netterna ɣef yisteqsiyen-agi, ncallah, ad d-nettaṭṭaf. Asteqsi-agi atan i d-yusan, wagi atan icudd ɣef, yeɛni, lmunasaba-agi n lɛid. Lmunasaba-agi n lɛid, mu neqqar, yeɛni, ama l'uḍḥiyya, ama lḥiǧ, ama Ɛarafa, ama tuẓumin. Ma yella ncudd-d akk, yeɛni, isteqsiyen-agi ar awal n wass-agi, Ɛarafa, n ṣṣeḥ, Ɛarafa-agi, aṭas i d-iqqaren medden, yeɛni, yusa-d uqbel lɛid, yiwwas uqbel lɛid. Wuquf bi Ɛarafa, tamezwarut, lḥiǧ irkelli icudd ar Ɛarafa. Arami Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam iqqar-d: الحج عرفة. Lḥeǧ d Ɛarafa. Yeɛni lḥeǧ akk, tarkizt-ines tameqqrant, ma nbedd akkagi sufella n wedrar-agi, umi neqqar Ɛarafa. Wacu d-ismektay Ɛarafa-yagi? Ɛarafa ismektay-d imdanen ma bedden tama Ṛebbi sebḥanu. Ɣef wannect-agi irkelli rsan yiwen n llebsa. Llebsa i rsan d llebsa am lekfen, yeɛni amzun ulac win ay yilin xir n wayeḍ. Ɛarafa ad d-mlilen akk akkenni sufella, yeɛni n umkan, yiwen n umḍiq, anda ad ḍelben Ṛebbi sebḥanu wakken ad sen-isemmeḥ. Ismektay-d ma ilin medden yawm lqiyama, يقومون لله رب العالمين. Ad bedden akkagi d tama n Ṛebbi sebḥanu. Yeɛni ukan ad nxemmem akkagi cwiya, d lḥaǧa anda ur yezmir ara amdan ad ibedd, alamma yeɣli ɣef tgecririn-ines. Axaṭer ass-nni Ṛebbi sebḥanu ad imeslay yid-s. Ass-nni ad iḍleb amdan ssmaḥ s Ṛebbi sebḥanu. Ad iḍleb i wakken ad s-iɣfer ddnub. U di Ɛarafa acu ixeddem amdan? ad yerfed ifassen-is, ad s-yini Ṛebbi sebḥanu, ay isemmeḥ. Yeɛni, wagi umi neqqar Ɛarafa. Ɛarafa d ass i d-izwaren uqbel-is, yeɛni d ass uqbel lɛid, umi neqqar Ɛid l-Aḍḥa, lɛid tameqqrant. Nekni aql-aɣ nebɛed seg umekkan-agi umi neqqar Ɛarafa. Imdanen, yeɛni, i yellan, yeɛni, ur d-ḥuǧǧen ara. Ifka-yasen-d Ṛebbi yiwet n tegnit anda ula d nutni zemren ad xedmen yiwet n lxedma akka, i wakken Ṛebbi sebḥanu ad ten-iqbel, i wakken ad sen-isemmeḥ. Acu-tt? Ad uẓumen. Ad uẓumen yawm Ɛarafa. Yawm Ɛarafa, ma yuẓumen, Ṛebbi sebḥanu atan yenna-yas-d i Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, atan ad sen-semḥeɣ i lumma-inek aseggas n ddnub iɛeddan, aseggas ad d-ileḥḥun. Aseggas n ddnub aṭas. Aseggas akk lmaɛaṣi txeddmeḍ ṣṣbeḥ, tameddit, deg yiḍ, yal ass, ɛacarat n ddnub. Ṛebbi sebḥanu ad sen-isemmeḥ deg yiwwas. Ɣef annect-agi, cciṭan, ulac asemma, yeɛni, yakk i yetteḥzan mliḥ, arami yettuɣal d amecṭuḥ, truḥ lquwa-ines, truḥ lweswasa-ines, ass n Ɛarafa. ما رؤي الشيطان أصغر، أصغر mecṭuḥ, yenna-yak, وأغيظ من يوم عرفة, yusem. Axaṭer yella ixeddem aseggas i wakken ad sen-isekcem imdanen ddnubat, i wakken ad ccḍen, i wakken ad felṭen. Ṛebbi sebḥanu yukk annect-nni ad ten-isemmeḥ deg yiwwas. Donc nekni d wagi d lqima tameqqrant, axaṭer ad isemmeḥ aseggas iɛeddan, aseggas ad d-ileḥḥun. Wagi umi neqqar Ɛarafa. U Ɛarafa yaǧuz ad t-yuẓam amdan yiwwas. Ama ayen i d-qqaren ugar d ssebt, d lǧemɛa, d lḥedd, ka wagi d awal, yeɛni ur ṣeḥḥan ara. Xaṭer nniya n umdan ma yuẓam, ad yuẓam Ɛarafa. Ur yettwali ara melmi i d-yeɣli Ɛarafa-yagi. Ɛarafa ad d-yeɣli deg wass n ssebt, ad t-uẓumeɣ. Ad uẓumeɣ yawm Ɛarafa. Mačči d yawm ssebt i yuẓameɣ, yawm Ɛarafa. Mačči d yawm lǧemɛa, mačči. Yeɣli-d deg wass n ssebt, ad t-uẓumeɣ. Wagi umi neqqar yawm Ɛarafa. Yella. Ad nɛeddi ar useqsi nniḍen wis sin, Lǧuher. Ɛeslama-inem a Lǧuher. Axir a Ccix Budyaf. Axir, lɛafiya, labas, lḥemdullah, i kunwi amek tettilim, ça va, labas, akkagi? Labas, lḥemdullah. Tedɛum cwiya, lɛid atan ɣef tewwurt, ncallah, ad d-yawi lxir. Ncallah, lɛid ad d-yawi akk lehna d ṣṣeḥḥa, ad d-yawi. Amin. Ncallah. Anɛam a Lǧuher, aseqsi-inem, wacu uɣilif? Bɣiɣ kan ad seqsiɣ ɣef Ɛarafa-agi. Ɛarafa. Ur bɣiɣ ara ad ẓumeɣ kan azekka, parce que seg ara ẓriɣ. Aha. Atan, atan neǧǧaw beɛd, azekka ay yuẓam yiwen, azekka i yella lajer akk ameqqran. Ur bɣiɣ ara ma yella yeǧǧuz ad tuẓumeḍ, xaṭer qqaren-d ssebt, ilaq ad, qqaren-d ilaq ad tuẓumeḍ lǧemɛa ssebt, neɣ amek akkenni, yeɣli-d lǧemɛa ssebt, ur ẓriɣ ara amek. Ncallah, ad nuẓam akk azekka. Dagi, azekka ssebt, neɣ d lḥedd, d lǧemɛa, d letnin, ad t-nuẓum. Ɛarafa d yiwwas. Ah oui, Ɛarafa-agi yiwwas kan i yesɛa. Yiwwas, yiwwas. Ɛarafa d yiwwas. Laḥadit ukelli ɣef Ɛarafa. Yakk laḥadit ɣef yiwwas, yiwen wass isem-is Ɛarafa. Ad d-rnuɣ aseqsi wayeḍ, ɛni ɣef win ur nesɛi ara, tasma, yettsemmiḥ ɣef ṣṣiraṭ lmustaqim. Ur yesɛi ara, ur yettsemmiḥ ara i bnadem akkagi ma s-ixdem lḥaǧa, neɣ. Ad tesleḍ tiririt, ncallah. Nefhem-ik. D aya ad iseqsiyen a Lǧuher? D ayagi a Ccix, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, teṣṣeḍ di leɛmer-ik, lɛid amerzuq, ncallah, awi-d lehna d ṣṣeḥḥa. Amin, amin, ruḥ di laman. Aseqsi atan icudd daɣen ar Ɛarafa, atan nǧaweb-d fell-as, nenna-d akk laḥadit i d-yusan ɣef Ɛarafa. Ama ass uqbel, d ayen yelhan, ma yuẓam-d yiwen, yiwwas uqbel-is, wagi yenna-t-id Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, lameɛna win yesɛan lajer aṭas, win ilaq ad t-yuẓam yiwen, ur ilaq ara ad t-yeǧǧ, d Ɛarafa. Ama qbel yawm, neɣ baɛd yawm, wagi d ssunan, uqbel-is yiwwas, wagi yella ḥadit n Nnbi صلى الله عليه وسلم, anda yenna-d: لو بقيت إلى العام القابل لأصومن التاسع والعاشر. Yenna-d, yeɛni, yelha ma yella yerna-yas-d yiwen wass uqbel. Lameɛna, lajer akk ameqqran, ad yuẓam yiwen Ɛarafa. Ama yeǧuz wagi ur nhedder akk fell-as. Wagi k-iqqar Nnbi صلى الله عليه وسلم, uẓam-it i wakken ad k-isemmeḥ aseggas iɛeddan, aseggas ad d-ileḥḥun. Ɛarafa f acu ihedder Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم. Yakk laḥadit ɣef Ɛarafa. Yakk lɛulama imeqqranen nnan-d ur nettwala ara d-nniɣ i melmi ad d-yeɣli Ɛarafa. Ur nettwala ara melmi. Axaṭer nniya-nneɣ d Ɛarafa ad nuẓem. Mačči axaṭer d ssebt, ukan d yiwwas-agi kan ur sɛan ara, yeɛni, azal, winna, am d-iniɣ balak uẓam letnin, uẓam lexmis. Lameɛna ma yella d Ɛarafa, atan nniya tban, ad nuẓam yawm Ɛarafa. Ɣef annect-agi, ma yella nuɣal-d ar wawal i icudden ar lɛid, lɛid, yeɛni, i d-ittawin lxir ameqqran, lɛebd, yeɛni, ad iheggi, ula d Nnbi صلى الله عليه وسلم la yettheggi-yas i yawm Ɛid al-Aḍḥa, lɛid tameqqrant, i wakken ad ferḥen tawacult-ines. Tamezwarut d lferḥ. Axaṭer win ur yessefraḥen ara axxam-is, win ur iferrḥen ara, wagi mačči d lɛid. Nekkni axaṭer aṭas n les traditions, aṭas kada, armi yuɣal amdan, yuɣal yettkompliki lḥala-agi n lɛid. Ilaq ad yili simple, ad yili lɛebd, yeɛni, amek yella Nnbi صلى الله عليه وسلم iḥemmel i wakken ad yessekcem lferḥ, ama d twacult tameqqrant, ama d arrac, ama ad ferḥen medden. Wagi i d la base. Mbeɛd ad d-yuɣal useqsi-agi n weltma-tneɣ, yeɛni, Lǧuher ɣef usemmeḥ. Asemmeḥ, wagi ilaq ad isemmeḥ. Yusa-d yiwen lḥadit n Nnbi صلى الله عليه وسلم yeqqar-d: Ṛebbi yettwali-d imdanen irkelli s ṛṛeḥma, yettsemmiḥ-asen ukelli, ala widak ur yettsemmiḥen ara. Yenna-yas wigad-nni ad qqimen akkenni, ad lbeɣḍ, nneḥs gar-asen, yenna-yak ad sen-yini, kunwi ad ken-rǧuɣ arama temsamaḥem, i wakken akk ad wen-semḥeɣ. Ilaq ad isemmeḥ amdan. Lamer wis tlata, ilaq amdan ad iruḥ ad iẓur tawacult-ines. Ad iẓur widak i s-ittilin, ad iẓur tiwelliwin, ad iruḥ ad issefraḥ, ad ibedd ɣef tewwurt, ad ixdem ayen i yezmer, ad issawel s tilifun ma yella di lxarǧ i llan, di berra, ad ileḥḥu, ad ileḥḥu, ad tleḥḥuḍ lmalaykat ad leḥḥunt yid-k. Ur tettwaliḍ ara ayen iɛeddan n lbeɣḍ, u leḥsed, ayen iɛeddan, yeɛni, ur yelhan ara, i icudden, i yeḍran gar tiwaculin. Ass n lɛid ilaq ad telḥuḍ, ṣṣbeḥ ad telḥuḍ, tameddit, azekka-yen, wis sin, wis tlata. Kul ma telḥuḍ ad ternuḍ tferḥeḍ aṭas, axaṭer teẓriḍ belli txedmeḍ lwajeb ameqqran, tewwḍeḍ tẓureḍ widak balak yettraǧun ala ass-nni. Ila seqsi nniḍen ad nuɣal ar ɣur-wen, ncallah. Aseqsi n Nadiya, ɛeslama-inem a Nadiya. Axir fell-awen. Axir lɛafiya, axir. Axir a ccix. Axir lɛafiya. Ǧumuɛa mubaraka. Amin, ajmaɛin, ncallah. Lɛid tasaɛdit kama. Ncallah, ncallah, lɛid lmubarek, ncallah, amerbuḥ, ncallah. Bɣiɣ ad k-id-seqsiɣ a ccix. Anɛam, aseqsi-inem. Aseqsi-inu, nekk ttuẓumeɣ ayyam lbiḍ. Ayyam lbiḍ. Ur ẓriɣ est-ce que llan akka deg waggur-agi. Ayyam lbiḍ, anɛam, aha. Deg waggur-agi lɛid tameqqrant. Lɛid tameqqrant. Aseqsi wayeḍ? D ayagi kan a ccix. Ah, ruḥ di laman ihi. Ɣiɣ ciṭ s lxir akka. Ncallah. Ah, yawi Rebbi deg ubrid-is, ncallah. Ad d-ifk Rebbi lbaraka-ines deg axxam-im, axxam n wiyaḍ akk, ncallah. I d-ifkan tameẓẓuɣt yal lǧumuɛa. Ma yella nuɣal-d ar useqsi-agi, weltma-tneɣ Nadiya, ayyam lbiḍ. Ayyam lbiḍ neẓra anwa-ten. 13, 14, 15, yal aggur umi neqqar igguren, yeɛni inselmen, neɣ umi neqqar, yeɛni, الأشهر القمرية, neɣ s trumit les mois, neɣ l'année lunaire. Yeɛni cudden ar uggur. Yal 13, 14, 15 aggur, yella yettuẓam-iten Nnbi صلى الله عليه وسلم, yeqqar-asen wagi d ussan icebḥanen, axaṭer ma yuɣal aggur akkagi, yeɛni, d tiziri, yeɛni ad d-iban irkelli, ad ikemmel, ad yettwakemmel, ad tesɛu tafat. Yella yettuẓam-iten Nnbi صلى الله عليه وسلم, yenna-k win yezmer ad yuẓam deg useggas, ad yessi, ad yuẓam 13, 14, 15. Tenna-d, yeɛni, Nadiya, ma yella llan ussan-agi cebḥanen deg uggur di lḥiǧǧa, di lḥiǧǧa-agi. Llan. Axaṭer yakk yal aggur llan ussan-agi. Nekkni neẓra tura 10 di lḥiǧǧa d lɛid. Iǧuz ad yuẓam yiwen deg wass n lɛid. Ḥram. Ḥram ad yuẓam yiwen deg wass n lɛid. Lɛid tameqqrant, lɛid tamecṭuḥt, d leḥram, ad tuẓameḍ. D ass anda yenna-d Nnbi صلى الله عليه وسلم: هو يوم أكل وشرب، وهو يوم فرح، يوم يوسع الإنسان على العائلة-ines, ad iwesseɛ, ad sen-d-yawi ayen ad ten-issefreḥ, ad iwesseɛ, ma yella yettaɣ-d ḥaǧa cwiya, ad d-yaɣ kter. Ma yella ur d-yettaɣ ara cwiya lfakiya, ad d-yernu ad d-yaɣ ass-nni lfakiya, ass-nni ad issefreḥ tawacult-ines. Donc, 10, 11, 12, wigi atan amdan, atan d lɛid, d ussan n lɛid, icudden ar lɛid, d ussan i d-yettasen mbeɛd lɛid, أيام التشريق i sen-iqqar Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم. Mbeɛd ad d-yas 13, 14, 15, tzemreḍ ad ten-tuẓumeḍ. Ma yella yiwen ur yuẓam ara tikkelt-agi, neɣ ur yuẓam ara kan 13, maɛlic. Lameɛna llan, u yezmer win i iwalfen yettuẓam-iten, ad ten-yuẓam, axaṭer win idawmen fell-asen tlata-yagi wussan, lmeɛna-ines, kul aggur 3 أيام, u الحسنة ب10, idan amzun yella yettuẓam idan 30 yum, 30 yum di ccher, deg useggas irkelli, idan ad tafeḍ yettuẓam yuk aseggas. Ad s-yeḥseb Ṛebbi amzun yettuẓam yal aseggas. Yeɛni akka i d tiririt ɣef useqsi-agi n ussan n lbiḍ. Ta yella aseqsi-nni, ncallah, ad t-id-neṭṭef. Anɛam, Ɛelǧiya, ɛeslama-inem. Aseqsi-inem. Ccix, lǧumuɛa mubaraka. Ncallah, azul fell-am. Ncallah. Ncallah, ccuhur-agi ḥurum ad ɣ-d-awin ayen yelhan. Ncallah, amin ya Rebbi lɛalamin, amin. Nekkini bɣiɣ kan à propos, normalement aql-aneɣ di ccehr Ḍu Lḥiǧǧa. Neɣ akkagi. Akka. Donc, neuvième, c'est Arafat. Normalement, mačči d-texpliquim kunwi lfatawa, parce que nekkini avant, mi zemreɣ ttuẓameɣ, c'est min awel ama d neuvième. C'est-à-dire 9 jours-nni ttuẓameɣ-ten. Normalement, c'est ça, normalement. Yella kan le neuvième-nni, yesɛa une consistance importante. Tout simplement, sɣur Rebbi, c'est-à-dire, ass-nni xedmen wuquf Arafat, han vous avez expliqué. Normalement, nezmer, win i izemren, nekkini avant, pendant 5 ans, 6 ans, ẓameɣ-ten akken 9 jours, ttuẓameɣ-ten. Ẓer, qu'est-ce que vous en pensez de ça? Normalement, kagi tfettum, tura ad nuɣal, ccix, ar tasamuḥ-ayin. Allô? Anɛam, am nsel, am nsel. Donc, mi kunt tenniḍ Allahu ur tezmir ad isemmeḥ win ur yettsemmiḥen ara. Alors que on avait parlé sur tlata n ḍḍulm. الإنسان الذي يكون مظلوم، يظلم-it lɛebd à plusieurs reprises, yettsemmiḥ. Donc, dinna, d ṛṛuḥ-nni, ṛṛuḥ-nni هي نعمة الله. Mačči inu, ṛṛuḥ-agi sɛiɣ nekkini, mačči d agla-w, d agla n Ṛebbi. Donc, ṛṛuḥ-nni dayen tettwaḥreq. Amek, comment il va perdre, yella ḍḍulm, ḍḍulm الثالث، الله لا يسامح الإنسان الذي ظلم الإنسان الآخر. Win i iḍelmen lɛebd wayeḍ. Amek i d-teqqareḍ dagi, win ur yettsamaḥen ara? Nekkini ɣur-i dagi d l'hypocrisie. Yiwen iḍlem-iyi, yexdem-iyi lmal, ad ruḥeɣ ɣef liǧal kan, puisque umneɣ s Rebbi, ad ruḥeɣ ad t-id-ɣafreɣ, neɣ ad neṭqeɣ ɣur-s, non, wagi ddin-agi gar-awen nekk akked Rebbi i yella ddin-agi, linsan i iḍelmen acḥal plusieurs reprises, Sidi Rebbi sebḥanu qui m'a aidé bac ad ṭṭfeɣ iman-iw, netta i d-ifkan la croyance, netta i d-ifkan ṣṣabr, netta i d-ifkan ttiqa deg iman-iw bac ad d-kkreɣ, ad tuɣaleɣ ara ɣur-s, lukan ad kecmeɣ ǧahennem, parce que ddin-agi xeddmeɣ-t, parce que ḥemmleɣ-t, ddin-agi mačči bac ad kecmeɣ lǧennet i t-xeddmeɣ, lǧennet-agi ḥala Rebbi i yeẓran, nekkini الإنسان الذي ظلمني, semḥeɣ-as acḥal plusieurs reprises, lukan i d-ini Rebbi ad kem-ẓreɣ di ddunit-agi, ad s-iniɣ, je suis prête. Dagi zemreɣ ad k-d-iniɣ, tanemmirt, lɛid akk amerbuḥ akk i l'umma l'islamia, particulièrement l'Algérie, les Kabyles. Tanemmirt. Saḥit, ruḥ di laman, a Ɛelǧiya. Ma yella nuɣal-d ar iseqsiyen-agi i ɣ-d-tefka, amezwaru, yeɛni icudd ar ussan n Di Lḥiǧǧa. 10 ussan Di Lḥiǧǧa, d ussan anda Rebbi sebḥanu yeqqar-d: والفجر وليال عشر. وليال عشر. Yeɛni 10 yeggul s-issen Rebbi, sɛan azal n ṣṣeḥ. Yelha yiwen, nehder-d fell-asen, ayen i d-nenna, nenna-t-id di tedwilt iɛeddan, ula di tedwilin i iɛeddan akkin, nenna-d belli 10 ussan-agi, amdan yelha ad yuẓam, yelha ad iṣeddeq, yelha ad iẓur, yelha akk leɛmal yelhan, yelha ad ten-yexdem yiwen deg wussan-agi umi neqqar aggur Di Lḥiǧǧa, ussan imezwura 10 Di Lḥiǧǧa. yeɛni ayen i d-nenna iṣeḥḥa, nenna-t-id. Lameɛna ass-agi nekni nenna-d belli Ɛarafa, nhedder ɣef Ɛarafa, Ɛarafa yella deg-s aḥadit xiṣiṣan fell-as. Isemma-yas Nnbi صلى الله عليه وسلم. Walakin 10 ayyam-agi di lḥiǧǧa, ulac lḥadit i d-iqqaren belli yelha, ad k-isemmeḥ Rebbi, kada, la. 10 ayyam-agi d imusnawen, d lɛulama i yewwḍen, fehmen belli 10 wussan-agi yeggul Rebbi fell-asen, balak d widak-nni. Walakin Ɛarafa, ulac ccek deg-s, tegzem temsalt belli Nnbi صلى الله عليه وسلم yeqqar ilaq amdan. Wagi d tagnit ur ilaq ara ad tesruḥ, i wakken Rebbi ad s-isemmeḥ ddnub, yenna-d ula acḥal ad k-isemmeḥ, yenna-d aseggas iɛeddan, aseggas ad d-ilḥun. Mačči kif kif Ɛarafa akked ussan n 10 n di lḥiǧǧa i iɛeddan. Idan, Ɛarafa yesɛa lxuṣuṣiya, yesɛa yeɛni ayen i ixulfen ussan nniḍen n waggur di lḥiǧǧa. Ma yella nuɣal-d ɣef tamsalt n tasamuḥ. Nekni ma d-ihḍer yiwen akka, yeɛni nettḥussu belli axaṭer yettwaḍlem, yettwaḍlem, ṣafi, neṣṣeḥ, merra merra amdan, ma yili yettwaḍlem mliḥ, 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 yezmer ad yaweḍ ad d-yini, nekk ur tezziɣ ara ad semḥeɣ i umdan i iḍelmen. Lameɛna, ma yella nusa-d ad nwali yakk ladyan, bla ma, mačči ala Nnbi صلى الله عليه وسلم, yakk ladyan, yakk lanbiya ttwaḍelmen. Ulac nnbi d-yennan ur ilaq ara ad semḥeɣ. Ulac. Ula ḥedd, لا يوجد. Qbel Sidna Rasul صلى الله عليه وسلم, man huwa lmeɛruf? Sidna Ɛisa. Ɛisa, Sidna Ɛisa, ulac acu s-xedmen i widak ijehlen, armi fkan-t i lḥakem lmeɛruf ṛṛumani Pilat di lweqt-nni, as-qqaren, ilaq ad tenɣeḍ, ilaq ad tekkseḍ syagi. Ula d widak i yellan seg udrum-ines, umi neqqar les Juifs, d yiwen seg-sen i d-qqaren belli i t-fkan i wakken ur t-ḥwaǧen ara, nnan-as kečč ur tesɛiḍ ara ssulṭa, ur tesɛiḍ ara, yeɛni, yella yettsemmiḥ. Wagi Sidna Ɛisa ɛalayhi ssalam. Sidna Nuḥ ɛalayhi ssalam kif kif, d leqrun ad t-ḍelmen, yella yettsemmiḥ. Sidna Ibrahim Lxalil ḍeqqen-t ar times, wagi ḍulm, ulac ḍulm yecban wagi. Asen-iqqar xedmem lxir, ṭṭfen-t, ḍeqqren-t ar times. Baba-s as-iqqar ruḥ syagi, ini-as ruḥ ur k-ḥwaǧeɣ ara, wagi d baba-s. Baba-s n Sidna Ibrahim Lxalil. Ini-as, uhjurni, ruḥ syagi, hujra, ur k-ḥwaǧeɣ, ad k-waliɣ akk. Ini-as ad k-ǧǧeɣ, وأستغفر لك ربي. Ini-as ad ruḥeɣ, neṣṣeḥ, mi Rebbi ad ḍelbeɣ wakken ad k-isemmeḥ. Wali kan mliḥ, يا أبت, la yeqqar-as يا أبت, يا أبت, kter n rebɛa, xemsa iberdan di Lqur'an Lkarim i s-iqqar i baba-s, i s-yennan ad k-nṣer, ur k-neḥwaǧ ara, ruḥ-aneɣ syagi. Wagi d tawacult n ṣṣeḥ. Sidna Nuḥ d lqum-ines, Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم, ulac ur s-xdimen ara. I Qurayc ulac. Ulac ur s-xdimen ara, kksen-as idrimen, nɣan kra n ṣṣuḥaba, xedmen-as umi neqqar lḥiṣar liqtiṣadi pendant 3 ans, ula ḥedd acu ččan armi ččan ṣṣuḥaba iferriwen n ccǧur. Ččan, yeɛni, ula ḥedd ulac acu ččan. Ulac, yeɛni, llan ttmettaten. 3 ans, 3 iseggasen. Mbeɛd asmi yeɛsen, xedmen-asen ḍulm nniḍen, asmi yeɛsen, nnan-as ilaq ad ten-nenneɣ. Nnbi-agi ad t-nenneɣ. Wagi kan i d lḥell-ines, ad t-nekkes, ad t-nenneɣ. Asmi d-isidan ad t-nɣen, Nnbi صلى الله عليه وسلم, yefka-yas Rebbi lidn i wakken ad ihujer Mekka Lmukarrama, ad iruḥ ar Lmadina Lmunawwara. Asmi d-yuɣal, acu sen-yenna? Yenna-yasen semḥeɣ-awen. Yenna-yasen semḥeɣ-awen. Ass-n yesɛa lqewwa. Yezmer ad d-yerr ttar. Lameɛna ur d-yerr ara ttar. Axaṭer qqaren-ak العفو عند المقدرة. Xaṭer wagi mu neqqar yuli yiwet lmertaba, yettwali belli ddunit-agi ur teswa ara tama n laxert. Yettwali ayen as-isemmeḥ Rebbi sebḥanu d winna i d ṣṣeḥ, d win ma yaweḍ Rebbi sebḥanu as-yini semḥeɣ akk imdanen. Nnbi صلى الله عليه وسلم ur t-iḍlim ara lǧar-ines d iseggasen, d lǧar wagi, d lǧar. Ala ayen n dir i s-ixeddem, illa ɛmer i s-ixdem lḥaǧa n dir. Au contraire, ur t-ihaǧer ara Nnbi صلى الله عليه وسلم, yella iẓur-it-id asmi yella yehlek. Nnbi صلى الله عليه وسلم, d netta i d lmatel deg wannect-agi. Donc, ma nhedder ad d-nini yiwen l'hypocrisie, ulac din l'hypocrisie di temsalt-agi. Tamsalt-agi d liman i tt-iselḥayen. Kul ma yali yiwen liman meqqer, kul ma ad yili ad yettsemmiḥ aṭas. Kul ma iwali laxert d nettat i d ṣṣeḥ, ad yettsemmiḥ. Kul ma iwali cci ur yesɛi ara lqima d tama n Rebbi sebḥanu, ad yettsemmiḥ. Idan yusa-d lɛid, lɛid tusa-d, tusa-d tewwi-d yid-s ssmaḥ. Ssmaḥ-agi d netta i d la base i wakken ad ikemmel amdan asirem, ad ilḥu di ddunit-agi, u s ṣṣifa-agi, u ad ittḥussu même daxel-is belli mertaḥ nefsiyan, yertaḥ. Ṣṣaḥabi-nni anda yenna-as Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, wagi ad d-ikecmen, wagi n at lǧennet. Asmi walan acu ixeddem, ufan ur yettẓalla ara aṭas, ur yettuẓam ara aṭas, nnan-as, ufan belli, yeɛni, ma yeṭṭes, ad isemmeḥ akk i yimdanen. U ma yella yiwen iḍlem-it azekka, ad iruḥ ad s-yini semmeḥ-iyi. Donc, nekkni nettwali iman-nneɣ, ama widak iḍelmen, neqqar-d ilaq ad d-uɣalen ar ubrid. Akkagi i d lmumen, akkagi i d ineslem, akka, yeɛni, ilaq ad yili amdan. Yella waqila aseqsi nniḍen, ad t-id-neṭṭef, ncallah, ad d-nuɣal ar ɣur-wen. Dda Lɛerbi, aseqsi-inek, aslama-inek. Allah yesselmek, yeɛṭik ṣṣeḥḥa a ccix. Ad k-iṣeḥḥa Rebbi, ncallah. Tebɛeɣ-d l'émission seg zgelli. Vous parlez du pardon. Oui, le pardon-agi, yeǧǧa-t-id Rebbi, yeǧǧa-t-id lɛebd. Bien sûr, on ne doit pas être sauvage. On peut pardonner, mais il y a pardon et pardon. Mais là, une faute, elle est commise involontairement ou bien inconsciemment, on peut pardonner. Mais une faute préméditée, une faute préméditée, personnellement, je ne peux pas la pardonner. Oui, d'accord, Rebbi isemmeḥ, mais Rebbi, il est intouchable. Le bon Dieu est intouchable. Et qu'il voit pas, bnadem, u yezmer ad iɣeyyer la puissance du Tout-Puissant. La puissance n Rebbi, yezmer ad tt-iɣeyyer akken yebɣu yexdem. Donc, Dieu, il est intouchable, il pardonne à tout le monde. Même Rasul sallallahu alayhi wa sallam, oui, yenna-d d'ailleurs, ya Rebbi, اغفر لهم fi lqum-is, oh Dieu, pardonnez-leur car ils ne savent ce qu'ils font. Oui, mais lɛebd ḍɛif, il n'est ni prophète, ni Dieu. Lɛebd ḍɛif, on doit penser comme ça, belli lɛebd ḍɛif. Yerna, a ccix, après, je pose une question, est-ce que la différence, il y a la conscience d ddin? Mais c'est la différence laquelle? Merci beaucoup. Asselmek, ruḥ di laman, tanemmirt. Akka, daymen aql-aneɣ di umi neqqar le pardon. Wagi, yeɛni, maɛlic, yehḍer-d, yenna-d belli le pardon-agi, ala Rebbi i yettsemmiḥen, lameɛna nekkni acu ad nefhem ma yella Rebbi yettsemmiḥ? Acu, ɣef ayɣer Rebbi yenna-d belli yettsemmiḥ, ɣef ayɣer? Yeɛni, imusnawen walan ṣṣifat-agi n Rebbi subḥanahu, i wakken nekkni ad nesɛu cwiya ṣṣifat-agi. Wa illa, i wacu ad nissin Allah ɣafur, Allah raḥim, Allah kada? Yeɛni, fell-aneɣ nekkni, wagi atan iban. Iban, yeɛni, nṭalab Rebbi kul yiwen gar-as. Ilaq ad nissin belli ula d Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yessefhem-d tamsalt akka tella. Yenna-d: "ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء." Atan iruli ya Rebbi ṛṛeḥma-ines, akked ṛṛeḥma n yimdanen n lqaɛa. Yenna-yak: "Sɛum ṛṛeḥma gar-awen, axaṭer Rebbi ad ken-id-iwali s ṛṛeḥma-ines." Yenna-d di lḥadit nniḍen: "الراحمون يرحمهم الرحمن. الراحمون يرحمهم الرحمن." Siruli ṛṛeḥma n Rebbi subḥanahu, nekkni ilaq ad nesɛu ṛṛeḥma-agi i yebɣa Rebbi ad tt-nesɛu. Ama, yeɛni, akin yiwen iḍlem-ik inconscient, neɣ avec la conscience, yeẓra neɣ ur yeẓra ara, wagi d Rebbi ad t-iḥasben yawm lqiyama. Ur d-nenna ara belli yawm lqiyama, ass ma iḥaseb Rebbi imdanen, ad isemmeḥ akk imdanen. Mbeɛd ad d-uɣal Rebbi subḥanahu. Walakin nekkini di ddunit, ilaq ad iliɣ musamiḥ. المسلم مسامح كريم. Akka i d ineslem, akka i d tineslemt, akka i d-iǧǧa Rebbi subḥanahu, akka i yella yettweṣṣi Nnbi ar ṣṣuḥaba. Iqqar-asen: ilaq ad tesɛum ssmaḥ deg wulawen-nwen. Ilaq ad tilim d lɛibad qui pardonnent. Axaṭer Rebbi, il pardonne, justement. Ma yella teẓriḍ Rebbi ad k-ittsemmiḥ i keččini. Donc, ula d keččini ilaq ad tsemḥeḍ i wiyaḍ. C'est vrai, tura merra, merra nnefs yewɛer i wakken ad tsemmeḥ. Wagi ad d-yini akka, yebɣa ad d-yini belli الإنسان ضعيف. Neṣṣeḥ, ur d-nenna ara linsan-agi, lɛebd-agi, atan yewweḍ un ange من الملائكة. Lameɛna lɛebd-agi d lɛebd. Lɛebd, lmeɛna-ines, il est faible. Lmeɛna-ines n ṣṣeḥ, yeɛni merra merra tanefsit-is teɛziz, ur yebɣi ara ad yeɛfes ɣef wul-is, ur yebɣi ara ad yeɛfes ɣef iman-is. Walakin, lɛebd ma yella yeɛfes, ma yella, yeɛni, yuɣal medlul, أذلة على المؤمنين, ma yella wala lɛebd lmumen, isemmeḥ i lmumen-nni i iɣelḍen, yerna lqima ɣer Ṛebbi sebḥanu. Yenna-yak lɛebd, kul ma ay yili, yeɛni, isemmeḥ i umdan, رفعه الله مكانة, issali-t Ṛebbi di lmakana-ines, di ddaraǧa-ines. Axaṭer yebɣa ad yili, justement, am lanbiya-agi, yettali, yettsemmiḥ, kul ma isemmeḥ, kul ma Ṛebbi ad as-issali lmakana-ines. Ama wagi i k-iḍelmen avec volontaire neɣ involontaire. Aɛṭa involontaire atan iban. Iban yiwen ad isemmeḥ i yiwen ma k-yini, wellah ma ẓriɣ, wellah ma walaɣ. Wa atan d ayen ibanen. Wigi akk medden ttsemmiḥen. L'aɣlabiya, la plupart ad semmḥen axaṭer ce n'est pas, yeɛni, s nniya. Justement, nhedder nekkni win ad k-iḍelmen. Asmi Nnbi صلى الله عليه وسلم seqsan-t ɣef twacult, yesteqsa-t yiwen uṣaḥabi, yenna-yas, ma yella nekkini ttruḥu ar yiwen i d-yettruḥun ar ɣur-i, yettruḥu-d ar ɣur-i, ttzuruɣ-t-id, yettẓuru-yi-d, yettili-yi-d, ttzuruɣ-t, yettẓuru-yi-d, est-ce que d wagi d ṣilat ṛṛaḥim, est-ce que wagi d lxir ameqqran? Yenna-yas ala. Yenna-yas lxir ameqqran d win ur ad truḥeḍ, u netta yegzem iẓuran, netta iruḥ iḍlem-ik, netta ixdem-ak kada, lameɛna kečč truḥeḍ ad t-id-tzureḍ. Kečč ad tettruḥuḍ ar ɣur-s, netta yetterwal, netta k-yettḍlam, kečč ad tettruḥuḍ ar ɣur-s. Yenna-yas d winna i d win i, yeɛni, icudd ayen iruḥ ad yettwagzem. Ṣafi, cceḥna-agi, lbeɣḍa-agi, ukli, d indir. D indir, lɛebd ma yella ul-is, yeɛni, ad yettarra kan, donc ilaq ad yerr ttaṛ, donc ilaq ad isemmeḥ, donc ilaq ad yuɣal ul-is d aberkan, wagi. Akka, avec le temps. Avec le temps, cwiya, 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 ad yuɣal lɛaks. Ilaq ad yuɣal d acebḥan. Donc, ilaq ad tekkseḍ, ttarra deg wul-ik, ttarra deg wul-ik, ttsemmiḥ, ttsemmiḥ. Nniɣ-d yiwen uṣaḥabi, ad d-ɛawdeɣ, yeɛni, aṣaḥabi-agi i d-ibeccer Nnbi صلى الله عليه وسلم s lǧennet. Yekcem-d lǧameɛ, yenna-yasen wagi ad d-ikecmen d at lǧennet. Asmi tebɛet yiwen uṣaḥabi, yebɣa ad iẓer acu ixeddem, iwala ur yettẓalla ara zzyada, ur yettuẓam ara zzyada, ur yettṣeddiq ara zzyada, yenna-yas a weddi bɣiɣ ad ẓreɣ acu txeddmeḍ, ma tzemreḍ ad yi-d-tiniḍ. Yenna-yas xedmeɣ yiwet lḥaǧa, ma ruḥeɣ ad ṭṭseɣ, ad d-mmektiɣ akk imdanen, ad sen-semḥeɣ. Yakk win i yi-iḍelmen, ad s-semḥeɣ. Atan amek xeddmeɣ deg yiḍ. Ad semḥeɣ yakk imdanen. Ma yella yiwen ḍelmeɣ-t, ad ruḥeɣ ar ɣur-s, ad s-iniɣ, semḥ-iyi. Yenna-yas ihi mala d tagi i k-iskecmen ar lǧennet. D asemmeḥ i iskecmen amdan-agi ar lǧennet. Ad nuɣal daymen ar iseqsiyen-nwen, ad neṭṭef aseqsi, ncallah. Aseqsi n Werduca, aslama-inem. Anɛam, aseqsi-inem. Jumuɛa mubaraka, ncallah. Ncallah, jumuɛa mubaraka. Bɛed kan ɣef ṛṛadyu, wakken ad nsel mliḥ. Senqes ṛṛadyu-nni, ma ulac uɣilif. Acu layat ara qqareɣ, i tedɛuḍ, ass-agi n lǧamuɛa, ass n lɛid, i lehna Ṛebbi. Tebɣiḍ ad teẓreḍ layat n ṣṣurat ad teɣreḍ? Bɣiɣ i yi-ɛiwnen, a Sidi Ṛebbi. Ncallah. Yeɛni, aseqsi-agi d aseqsi icudden daymen ar lɛibadat, ar ayen, yeɛni, ay yexdem amdan, i wakken Ṛebbi sebḥanu ad s-d-istajab, acu taṣurt-in ay ɣer. Tura nekkni nenna-d, ama lǧumuɛa daymen d ṣurat Lkehf. Wagi xaṭer nekkni ur nezmir ad nawi ayen ur yellan ara di ddin. Lkehf, Lqur'an akk yelha, ad teɣreḍ ass lǧumuɛa. Ulac taṣuret, yeɛni ad nini, u, yeɛni, d awal n Ṛebbi irkelli merra. Amdan, yeɛni, yeqqar Lqur'an Lkarim si surat Lfatiḥa, mbeɛd ad yekcem surat Lbaqara, Ali Ɛimran, Nisa, Lmaida, Laɛraf. Lmuhim, arma yusa-d ar taṣuret taneggarut, surat Nnas, tamecṭuḥt irkelli. Yakk wagi d Lqur'an, d awal n Ṛebbi sebḥanu. Lameɛna deg wass n lǧumuɛa d Lkehf, surat Lkehf ay yeɣra amdan. Ad iwalef ad tt-iqqar arma yemmut. Ad iɣer, ad tt-iqqar deg wass n lǧemɛa, ama ṣṣbeḥ, ama tameddit, ama baɛda lɛaṣer, baɛda ṭṭuhr, uqbel lmeɣreb, lmuhim uqbel lmeɣreb, ad iɣer taṣurt-agi n Lkehf. Ama tiṣurtin yelhan, telha Lbaqara, s lbidaya-ines, lhan tiṣurtin timecṭaḥ, ama lḥizb lmeɛruf, ḥizb Sebbiḥ, Ad iɣer amdan cwiya si surat Ali Ɛimran, telha. Anda ihedder-d Rebbi ɣef ṣṣifat-ines, anda ihedder-d, yeɛni, ɣef lqaṣaṣ n lanbiya, qiṣṣat Meryem, yeɛni, akka. Yeɛni, tisurtin, mbeɛd, amdan yezmer ad idɛu s wacu yeɣra n Lqur'an Lkarim, wakken Rebbi sebḥanu, ama d lehlak ad s-ikkes, ama d ḍḍulm-agi ɣef wacu nehder dɣa, ad t-ikkes akkinna, xaṭer amdan ilaq ad idɛu, ad idɛu Rebbi sebḥanu, wakken ad irfed fell-as ḍḍulm. Wagi d ayen, yeɛni, yellan di ddin u icudd ar useqsi-nni iɛeddan. Amdan yewweḍ anda ur yezmir ara, ad yerfed ifassen-is ɣer Rebbi sebḥanu, ad s-yini: "A Rebbi, kkes-iyi ḍḍulm-agi, kkes-it akkinna, kkes wagi i yi-iḍelmen, sebɛed-iten fell-i." Wagi irkelli, yeɛni, yeǧuz, u Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yexdem akkagi, yiwen ubrid, asmi ḍelmen-t mliḥ mliḥ, yerfed ifassen-is, idɛa ɣef widak i t-iḍelmen, yeɛni, i ixedmen ḍḍulm mliḥ, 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 u akka t-yerfed. Ula d Sidna Nuḥ, nehḍer-d fell-as di tewwilt i iɛeddan, idɛa, yenna-d: "اللهم إني مغلوب فانتصر." فنصره الله سبحانه وتعالى. Tisurtin akk lhant ad tiɣer. Ama deg wass n lɛid, deg wass n lɛid, nniɣ-d ad iɣer, ma yella yeɣra yiwen cwiya Lqur'an, maɛlic, yelha, s lxuṣuṣ surat Lɣaciya, tella, yeɛni, tisurtin i yeqqar Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, surat Ccems, surat Ccems, surat Lleyl. Tisurtin-agi, yeɛni, lmeɛrufa, yeɛni, tisurtin yelhan mliḥ, mliḥ. Yelha yiwen ad t-iɣer deg wass n lɛid, deg wass n lɛid, deg wass n lǧumuɛa, ad iɣer, amek i d-nniɣ, tasurt-agi, u ad idɛu Rebbi sebḥanu s tisurtin-agi irkelli. Lqur'an Lkarim yelha, yeɛni, yiwen daymen, yeɛni, ur t-ittaǧǧa ara. Ula ma yeɣra cwiya kan akka, maɛlic, كل حرف yesɛa lḥasana, والحسنة بعشرة أمثالها. Ɣef wannect-agi, yeɛni, deg wass n lɛid, walakin nenna-d, yeɛni, ass n lɛid, ma nuɣal-d ar ɣur-s, ar l'uḍḥiya, yelha tani ad d-nernu ad d-nefk cwiya iwellihen ɣef l'uḍḥiya, amek ilaq ad tili. Fa Rrasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-d di lḥadit الذي جاء به سيدنا علي بن أبي طالب كرم الله وجهه، yenna-k: أمرنا رسول الله صلى الله عليه وسلم أن نستشرف العين والأذن ولا نضحي بالعوراء ولا مقابلة ولا مدابرة ولا الخرقاء ولا ثرماء. Yeɛni, yefka-d kra n l'uḍḥiya anda ur ilaq ara amdan, yeɛni, ad iḍḥi s-yes. Anda lḥadit nniḍen, yenna-d Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam: أربع لا تجوز في الضحايا: العوراء البين عورها، والمريضة البين مرضها، والعرجاء البين ضلعها، والكبيرة التي لا تنقي. Yenna-d rebɛa, yeɛni, ixef n lɛid ur ǧuzen ara. Rebɛa. Yenna-d yiwet seg-sent tin, yeɛni, ur yettwalin ara, neɣ tin, yeɛni, teɛma yiwet tiṭ, tin, yeɛni, ihelken mliḥ, iban lehlak-ines, tin, yeɛni, yesɛan aqejjar meqqer ɣef wayeḍ, ma tleḥḥu yettban belli, yeɛni, mačči kifkif-iten iḍarren-is. Tameqraḥat kadalik mliḥ, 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 anda, yeɛni, ur tesɛi ara, amek i qqaren tura, daxel n yiɣsan-ines, ul-nni yettilin daxel. Yeɛni, tigad-agi ur ilaq ara amdan. Llan laḥadit nniḍen anda ihḍer-d Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, tani ma yella yiwet mazal deg-s idammen, yeɛni tewwet iman-is ar lḥiḍ neɣ kada, ad ttazzalen akken idammen, ur qquren ara, wagad-agi tani tagi ur ilaq ara, xaṭer idammen ay azzlen, neɣ d idammen-nni anda ma tezluḍ l'uḍḥiya-agi. Anda, yeɛni, yettwagzem mliḥ, mliḥ, matalan, ameẓẓuɣ-is presque ukelli iruḥ, tagi kadalik, tagi, yeɛni, ur ilaq ara yiwen ad iḍḥi s-yes, ma yella yufa-tt-id. Ma yella d les kystes imecṭaḥ, lumuṛ akkagi d amecṭuḥ, tufiḍ-d akkagi, wigad-agi neɣ cciw-is yegzem, ça fait longtemps, ma wigad-agi ukelli ǧuzen, i wakken ad iḍḥi, i wakken, yeɛni, ad t-izlu lmumen deg wass lɛid, ncallah. Wa timezlit ilaq ad iẓer amdan, ilaq ad izlu qbel taẓallit n lɛid. Xaṭer ilaq ma yezla limam, ad yeffeɣ ad yezlu limam, mbeɛd amdan ad yaweḍ s axxam, ad yezlu s leɛqel-is. Yeɛni yelha ma yella yerna nefs n ssaɛa neɣ ssaɛa, juste après, lmuhim ma yewweḍ s axxam ad ilin medden ẓullen, inselmen ẓullen taẓallit n lɛid, xaṭer ma yezla uqbel, ur tt-iqbel ara Rebbi sebḥanu, yenna-k tinna mačči d nnusuk, winna, yeɛni d lḥaǧa akkagi kan, d aksum, ilaq ad t-izlu amdan, beɛd, yeɛni, taẓallit n lɛid. Tigad-agi d baɛḍ min l'umur lfiqhiyya, ilaq amdan ad ten-yissin. Deg wass n lɛid tani, Yelha amdan ad iruḥ ad iẓẓal taẓallit n lɛid. Taẓallit n lɛid tesɛa aǧer ɛaḍim, hiya ṣalat ǧamaɛiyya, d taẓallit yeɛni d-ittejmaɛen lmumnin, i wakken ad mɣafaren, ad msamaḥen gar-asen, wagi iwalan ara wayeḍ ad t-iwali deg wass n lɛid, yeɛni ad beddlen ttahani, ttahani, yeɛni, ken-ihenni Rebbi, ncallah, wen-ibarek Rebbi, ncallah, ncallah, lɛid tamerbuḥt, ncallah. Awal-agi nekkni ilaq ad ten-id-neḥyu, zik llan, ten-id-neḥyu, mačči am tura, bɣan ad kksen kra, ugad-agi, yeɛni, i d-iwwin ddin ajdid-agi, bɣan ad d-inin kan ilaq ad d-teqqareḍ kan yiwet lḥaǧa. Ad d-ini, "Taqabbal Allahu minna wa minkum." Nekk ad d-nini, "Ad iqbel Rebbi subḥanahu." Acu lferq? Anda la différence? Neɣ ilaq ad d-nini akkagi? Abadan. Wagi yella ara akka di ddin. Ddin-nneɣ, ddin yusr, ddin n ṛṛeḥma, ddin anda amdan, yeɛni, ad s-yini, "Ad iqbel Rebbi, ncallah, tiwaculin-nneɣ, ncallah, d lɛid tamerbuḥt, ncallah," akkagi. D amɣafer. Wagi neqqar-as amɣafer. Lmeɛna-ines, ad nuɣal armi d ṣṣifa n uɣafer. Wagi kulli i d lɛid. U deg wass n lɛid, yelha, yelha, daymen amek i d-nenna, ad iẓur yiwen ma yella yessen kra helken neɣ d imuḍan. Aṭas i yettruḥun ɣer sbiṭarat, ttaǧǧan tiwaculin-nsen beddun s imuḍan, ttawin-asen yakk akkagi lumuṛ. Yelha tani ḥaǧa yelhan mliḥ, mliḥ, ṣṣadaqa. Xaṭer ula amdan mačči wakken ad yečč aksum-agi irkelli, abadan, l'uḍḥiya d ṣṣadaqa, d lḥasana tameqqrant, aya wamdan, ad iruḥ ar yiwen ur yesɛan ara, ad s-yefk cwiya, ar yiwet la famille s-ittinin ur tezzel ara, ad s-yawi cwiya, ad isuffeɣ, ad iwesseɛ ɣef lumma, ɣef lumma irkelli, ɣef ukin lmumnin, ad iṣeddeq, ad yeɣnu cwiya imeɣban, imelliẓen, lmasakin, ad isuffeɣ cwiya seg idrimen-is, ad yefk i wawa, medden akk ma ttaken, Rebbi sebḥanu ma d-iwali akkenni, amzun Rebbi akka i yebɣa, xaṭer yawm lqiyama ad k-yini, ya ɛebdi, ad k-yini lliɣ lluẓeɣ ur yi-d-tefkiḍ ara. Ad s-yini lɛebd-ines, ya Reb, keččini d lɣani, amek akka ad k-ɣnuɣ keččini d lɣani, ulac amek ad k-d-fkeɣ. Ad s-yini Rebbi sebḥanu, yessuter-ik-id lfaqir, amelliẓ, ameɣbun, agujil, ur s-tefkiḍ ara, telliḍ tesɛiḍ. Ini-as, law aɛṭaytahu lawajadtani ɛindahu. Walakin lḥadit-agi ɛḍim, ini-as, ukan s-tefkiḍ i umeɣbun-nni, i d-tafeḍ dinna d tama-s. Donc, Rebbi atan d tama n umeɣbun, d tama n lfaqir, d tama n lmiskin, d tama n ugujil, d tama n tuǧǧalt, et ainsi de suite. Ini-as, lɛebd-inu yella, ini-as, ɛrayt, yeɛni, walam taksini, as-ini keččini d lɣani, as-ini la, yella lfaqir yessuter-ik-id, ur s-tefkiḍ ara. Ɣef annect-agi, yeɛni, deg wass n lɛid, yelha tani ad iwesseɛ yiwen. Tigad-agi d ṣṣifat irkelli, uqbel lɛid, yelha yiwen ad t-yissin. Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yella yettlusu tani llebsa izeddigen mliḥ, llebsa yelhan, yettlusu, yeɛni, fkan-as-d yiwen, ama d-nini yiwen uqendur akkenni si Lyaman. Si Lyaman, iqbel-it d lhadiya, d widak ur yuminen ara i s-t-id-ifkan. Tura nekkni ma d as-d-yini wagi, ur yuminen ara. Ahl lkitab i s-t-id-ifkan si Lyaman, yettlusu-t, yettzuxxu s-is, yettlusu-t deg wass n lɛid, jubbatan ḥemra, yettlusu-t, yetteffeɣ-d akkagi s-is, ila yeqqar-asen, yeɛni, deg wass n lɛid, ilaq Rebbi ad iwali nniɛma-ines ɛala ɛebdihi. Inna Allaha yuḥebb an yara niɛmatahu ɛala ɛebdihi. Akka, yeɛni, deg wass n lɛid, ass n lɛid, donc, ilaq ad d-iban, amek i d-nenna, ṣṣifat-agi kulli. Ma yella ur d-banent ara akk ṣṣifat-agi, acu lfayda n lɛid, ma la ulac zziyara, ulac lɣufran, ulac asemmaḥ, ulac ṣṣadaqa, ulac, yeɛni, ulac, ula ad tafeḍ llan kra, ula ma ad tselmeḍ fell-as, ur k-id-yettaḍsa ara. Tafeḍ ikref akken n yiri-s, ula qas tiniḍ bonjour, la xir, la ṣbaḥ lxir, la tamerbuḥt, la d-iqbel Rebbi sebḥanu, la. Ɣef annect-agi, nugad-agi irkelli nekkni, ncallah, ad nebɛed fell-asen, ad nefreḥ, ad teskecmeḍ lferḥ i lmumnin, ad teskecmeḍ lferḥ i widak, yeɛni, ur sɛan ara lwaldin, igujilen, i tuǧǧal, ad teskecmeḍ lferḥ i lmumnin merra, ul usurir ṣṣadaqa, amek i d-yenna Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yeqqar-d, ibtisamatu fi wajhi axika ṣṣadaqa. Anda Rebbi sebḥanu, i wakken ad yeɣfer ddunub, ad inzel ssakina, ad inzel ccifa lɛejlan, ncallah. Aɣ-yawi Rebbi deg ubrid-is, ncallah lǧumuɛa mubaraka, ncallah lɛid-agi, lɛid-nwen irkelli, ad nebdu s ṛṛadyu Tizi Uzzu i ixeddmen irkelli, i ibedden fell-as, ncallah lɛid tamerbuḥt i nessen irkelli si ldiraktur, ama d ukessar irkelli, ama d uxeddam-nni i yettilin ukessar irkelli, kif kif-aneɣ d lmumnin irkelli, ncallah, yurk, ncallah, d lɛid tamerbuḥt, tiwaculin-nsen, tiwaculin akk izzayriyen, ncallah, merra anda ma llan, ncallah, ad d-iṣub Rebbi lehna-ines deg yexxamen irkelli merra. merra n lmumnin izzayriyen, Leqbayel anda ma llan, daxel di berra, ncallah. Ncallah win yesɛan dderya ad s-t-iḥrez Rebbi, ncallah. Win ur yesɛan ara ad t-id-irzeq Rebbi, ncallah. Ncallah ad icebbeḥ Rebbi tullas-nneɣ, ncallah. Iɣriben, ncallah, ad d-uɣalen, ad d-ɣawlen, ad d-ḥawlen. Widak iruḥen ar lḥeǧǧ, ncallah, حج مبرور وذنب مغفور وسعي مشكور, ncallah, ad d-uɣalen, ula d nutni ad d-ɣawlen, ad d-ḥawlen, ncallah. Ncallah, ad ɣ-iǧɛel Rebbi, ncallah, am iqermuden, wa yeddari wa. Ncallah, ad ɣ-yawi Rebbi deg ubrid-is, ad iṣub Rebbi lehna-ines di tmurt-nneɣ, ncallah. Ncallah, ad issali Rebbi tamurt-nneɣ gar tmura nniḍen yerbeḥ, i wakken ad tili, ad taf iman-is, ncallah, ad tt-issufeɣ Rebbi ar bir laman, u ad ifk Rebbi, ncallah, ccifa s lɛejlan i yimuḍan anda ma llan, ncallah. Ad ɣ-yawi Rebbi deg ubrid-is, ncallah, ad ɣ-yerr Rebbi d iniga n lxir, ncallah ad tili lɛid-agi d lɛid tamerbuḥt fell-aneɣ merra irkelli, ncallah, lǧumuɛa lmubaraka, ncallah, akkagi neǧǧa-yawen lxir, sser d liser, ncallah, ad nɛid ad nernu kul aseggas, ncallah, ad ken-id-taf lxir, ad ken-id-taf di lehna, ncallah. Uǧǧiɣ-awen lehna, talwit. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kunwi i d